RVA a ngai nu le pa, u le naute, Siangtho Pumpi i cih in bang hiam cih thu hong hawmsawn ning. Siangtho Pumpi i cih pen Topa Jesu i si le sa ahi hi. Ama pumpi a kine ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in, "Ken a mantakin kong genin ah, mihing Tapa sa na nek kei uh a, a si na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo ding hi. Ka sa ne-in ka si a dawnte nungta tawntung ding a, ni tawp ni ciangin ka hingkiksak ding hi. Ka sa ne-in ka si a dawnte kei tawh pumkhat ahi hi. John a lian 6 a neu 53 pan 54 ah na ci hi." A nungzuipite tawh nekkhawm pawi-in Topa Jesu in anlum la-in lungdam a koh khit ciangin balnenin a nungzuite tungah pia a, "Ne un, hih pen keima pumpi ahi hi," a ci hi. Lenggahzu zong hai tawh la-in ama si a suaksak khit ciangin a nungzuipite kiangah, "Hih pen keima si ahi hi. La unla dawn un," na ci hi. Marku a lian 14 a neu 22 pan 23. Topa Jesu in Pasian ahih manin hih theih loh nei loin a cih bangbang a piang ahi hi. Tua bangin, "Hih in ka sa ahi hi, hih in ka si ahi hi," a cih hangin ama i mihing pumpi a sehsat hi tuan lo hi. Topa Jesu pen Pasian ahih manin a cih bangbang a piang ahi hi. Ni li sung bang a sisa ahi Lazarus zong thokiksak thei hi. Cinate zong damsak thei-in dawite zong hawlkhia thei hi. Amah pen thu ahih manin a kampaute zong a cih bangbang a piang ahi hi. Suangtum khat zong, "Hih in ka sa ahi hi. La unla ne un," hong ci leh a hi pah ding ahi hi. Ei nial thei om lo hi. Hi thei kei inteh kici thei lo hi. Bang hang hiam cih leh ama cih bangbang a piang ahi hi. Misiangtho Paul in zong nungzuipi ahih loh hangin nekkhawm bawl theih nading thu Topa Jesu kiang panin a ngah hi. Anlum ne-in hai sung panin lenggahzu na dawn sim un, Topa a hong paikik matengin ama sihna thu a gengen na hi uh hi, ci ahih manin tua nekkhawm pawi pen leitung bei dongin bawl ding cihna ahi hi. Tua nekkhawm pawi pen a kilawm lopi-in na ne kei un ci lai hi. Mawhna nei pipi-in tua Topa Jesu si le sa ne thei lo ding a cihna ahi hi. A za a ngai mimal khat kimciat tungah Topa Pasian in a kisam thuphate hong pia ta hen. Lungdam.